Nekkni d tamurt d igenni, nekkni d aggur d tziri, nekkni d iseɣ d wazal. Nekkni d tiẓeḍt d tayri, d talemmast akked yidir, nekkni d ilel d wakal. Nezmer i tniri d tiẓgi, afus ur yettergigi, ɣef talwit nezmer i ccwal. Isem-nneɣ aqbayli d afsin, f lmir amaziɣ d uḍin, fell-as lḥif ad t-nezwi. Kkret akk ad twalim, d nnuba-nneɣ ad d-tezrim, ass-agi ad tt-id-nawi. Yessetma, ayetma, tiqbayliyin, iqbayliyen, azul fell-awen. Aql-aɣ di yennayer, yessarameɣ ad d-yeglu s tlelli i uɣref aqbayli. Nezger-d aseggas am win d-izegren lebḥer s lɛum. Ulac tawaɣit i ɣ-izeglen. Xas akken, nessaweḍ di yiri ɣer yiri n lebḥer almi d imi. Aql-aɣ ass-a, mazal-aɣ amennuɣ yettnernay, u nessawaḍ ar lebɣi-nneɣ cwiṭ cwiṭ. Nemyuṭṭaf afus, nettemɛawan, axaṭer amennuɣ mačči d yiwen n umennuɣ n yiwen umdan neɣ n terbaɛt, d amennuɣ n uɣref. Aɣref aqbayli i wakken ad d-iḥelli tilelli-ines, yuklal-itt. Acḥal aya ddaw uzaglu n wiyaḍ, amnekcam yeffɣen ad yeṭṭef amkan-is wayeḍ. Ihi, tagmat tettnernay, amennuɣ yettnernay, d acu ur ntettu ara ɣef wacu i d-nɛedda. Imi nemyuṭṭaf afus, di tazwara, d aṭṭan i s-nemɛawan armi d imi nezger-d tagnit. Corona d win ixedmen axeṣṣar deg umaḍal kamel, mačči ḥaca ɣur-neɣ, mais Iqbayliyen aṭas i yemmuten dagi di Fransa, anda nniḍen, wabeɛda di tmurt u taggara-agi, aḍu amenzu izegger-aɣ ciṭuḥ, imi nheggi iman-nneɣ ɣer ɣur-s, nebges-as. Aḍu wis sin ixdem axeṣṣar, ala d-iteddu ahat waḍu wis tlata. Ssarameɣ ad nduklet u nettemɛawanet i wakken lerwaḥ-nneɣ d wid i f ara nesseḥbiber. Yal yiwen yuklal ad yidir, mačči d ad yemmet. Nemyuṭṭaf afus, nezger-d i tmes. Anebdu iɛeddan, ulac d acu ur yerɣin ara. Tudrin akk yewweḍ-itent ujajiḥ. Tanemmirt i wid akk iqedcen, ibeggsen, i wakken ur qqent ara leḥwari, ur ttmettaten ara lɣaci d wayen sɛan. Nezger-d tawaɣit nniḍen, d tin n temhersa, abeɛda imeɣnasen ttawin leḥbas. Imeɣnasen-nneɣ, nutni i d afud, d nutni i fi nettkel, d nutni i d asirem n tlelli n tmurt taqbaylit, d nutni i d aqerruy n tmurt taqbaylit. Ma ɣlin wigi, ma yeɣli le MAK, ur d-iqqim wara. Ihi nezger-d, ɣas wwin aṭas deg-neɣ ar leḥbas, nezger-d tagnit. Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Azaɛim d wid akk i d-yezzuɣuren ɣer ccreɛ, ɣer ccreɛ n lbaṭel, nekni ad nbedd ar ɣur-sen. Ur ntettu ara yiwen, ur ntettu ara yiwet. Kra n wid mi d-ssawlen i wakken ad bɣun ad t-ssexnunsen, di ccreɛ, nekni ad nili ɣer tama-s. Yiwen ur t-nettaǧǧa ara. Ad d-greɣ tiɣri i tmurt taqbaylit i wakken mi d-ruḥen ad ḥebsen yiwen, tudrin ad d-mgagint i wakken ur t-ttawin ara leḥbas. D tagi d leɛnaya taqbaylit. U leɛnaya ilaq ad tbedd akken ilaq. S yilmeẓyen d telmeẓyin ibeggsen i wakken tamurt taqbaylit ad tezdi lqedd-is gar leǧnas. Nezger-d tagnit aseggas s wid akk imi skecmen abeɛɛuc ar uqerruy, ama daxel, mi si berra i d-yekka, i wakken ad srewten ayen bɣan di tlemmast n le MAK. Xas akken, nezger-d, u nezmer i tlufa. Timeckit-agi nekkat, nezmer-asent. Nemyuṭṭaf afus, axaṭer Laẓar Rouge d win i d-iɛawnen diɣen akkit, yewwi-d i tudrin anda ma llant tikmamin yakk d ttawil i wakken ara yesseḥbiber bnadem ɣef aṭṭan ur t-yettaṭṭaf ara. Tanemmirt i wid akk iqedcen sur le terrain, timeɣnasin, imeɣnasen, tanemmirt i wid d-ifkan ciṭ n tedrimt i wakken ad ɛiwnen ad d-naɣ tikmamin-agi yakk d ttawil-agi n fi d-hedreɣ. D acu, tawaɣit mačči ḥala fell-aneɣ. Ula d adabu amhersan d win i teḍra twaɣit. Zik-nni, itekka ɣef sin iḍarren, iserdasen neɣ l'armée, yakk d l'arabo-islamisme, tiɛerbubt d tineslemt, d tisnislemt. Tura, ala yettrejdil s iḍarren-is, s sin iḍarren-agi nikat. S umennuɣ-nneɣ ɣef tmaziɣt deg wayen i d-nebda, tuɣal ar teqbaylit, yakk d tlelli i nerfed deg irebbiwen-nneɣ, grâce aux réseaux sociaux, adabu d win yettrejdilen. U yerna teṣbeḥ-d di tegnit anda ur sɛin ara tadrimt i wakken ad aɣen imdanen am akken ten-uɣen deg wayagi iɛeddan. Imeḥbas-nneɣ, ad d-ɛiwdeɣ fell-asen, d wid yettnaɣen ɣef yiseɣ, yettnaɣen ɣef yiseɣ-nneɣ, ɣef yiseɣ n yal yiwen, n yal yiwet seg-wen. Wigi nikat uklalen leqder. Ma d wid yellan deg udabu, qqaren ad sxedmen taɣdemt, yeɛni la justice, mgal imeɣnasen-nneɣ. Nutni ttakren, neqqen. Medden akk walan, leǧnas akk walan, xas akken, Nezzar wwin-t, suffɣen-d mandat d'arrêt international fell-as, yuɣal yekcem, d l'armée i t-id-iqublen, ttbayaɛen-as-d, am akken acemma ur yeḍri, yuɣal d netta i d aqemqum. Tagi, nuklal ad neffeɣ gar tuccar n wigini. Ur nuklal ara i wakken d imdanen am wagi nikat ara ɣ-iḥekmen. Ulac aɣref ibeggsen ar tlelli-ines ur tt-id-yewwi ara. Fell-aneɣ, ula d nekkni, i wakken ad nbegges kter n wakken i nbegges deg wayagi iɛeddan. Tawaɣit nniḍen i d-iḍran yid-neɣ d ilmeẓyen yečča lbeḥer. Am wid yemmuten s corona, am wid yemmuten yečča-ten lebḥer, bien sûr, nekkni ad sen-nessiweḍ tajmilt. Ad neknu zdat terwiḥin-nsen yemmuten. Neẓra belli wid yettruḥun, ttruḥun axaṭer yeffeɣ-iten usirem i wakken tamurt ad tbeddel. D acu ay atmaten? Ttif bnadem ad yemmet s la répression, ad yemmet di lḥebs, ad yemmet s rrṣaṣ di tmurt, wala ad t-yečč lebḥer. Wid yettruḥun ad rewlen, ad sebblen lerwaḥ-nsen, ad mmten di lebḥer, Bɣiɣ ad sebblen lerwaḥ-nsen i wakken ad ḥellin tamurt taqbaylit. Xaṭer mi ara tt-id-nawi, ulac lǧennet, ulac tamurt yifen tamurt taqbaylit. Ad nennaɣ ɣef tmurt taqbaylit ad tt-id-nḥelli, mačči d tarewla ara nreggel ɣef umennuɣ. Ɣef wayagi nikat, mmektaɣ-d yiwet l'anecdote n Charles de Gaulle. Asmi yexdem l'appel de Londres, d win i yefkan i lkapitaine Lizieux, waqila, rendez-vous deg yiwen umkan. Ttuɛad yettwaxdem ɣef 12, yewweḍ-d ɣef 6 tmeddit ar ttuɛad-ines. De Gaulle yenna-yas: "Ayɣer i tɛeṭṭleḍ akka?" Yenna-yas: "Axaṭer deg ubrid llan lɛesker n Lalman, nezzi-d nsiḍ-iten, yeṭṭef-aɣ aṭas n lweqt i wakken ad d-nsiweḍ." Yenna-yas: "Ah bon? Di lweqt ideg ara ten-tqablem, ad ten-tenɣem, u ad d-tɛeddim, truḥem trewlem d tarewla." Yekundani-t, il a été fusillé. Ay atmaten, tiyessetmatin, ur ttceggiɛet ara tarwa-nwen, qeblet ara tarwa-nwen ad teṭṭef lebḥer, au risque de leur vie. Ttif ad nnaɣen ɣef nnif-nsen, ɣef wakal-nsen di tmurt taqbaylit, wala ad ten-yečč lebḥer. Walaɣ 23 n yemdanen i iruḥen ussan-agi. Lexbar-nsen ulac. Nefka l'alerte di SOS Méditerranée. Yewweḍ-aɣ-id lexbar belli di les Îles Canaries llan wid i yewwḍen ar dinna. Yuli-aɣ-d ciṭuḥ usirem, nessawel ar les Îles Canaries, u fkan-aɣ-id lexbar belli d Imarukiyen, mačči d wid-nneɣ. Yessetma, ayetma, ḥala amennuɣ i d-yettawin. Qqimet deg umkan ideg ara truḥem ar lebḥer, ruḥet ar umennuɣ. Rnut ifadden i le MAK. Rnut amennuɣ i umennuɣ, lǧehd i umennuɣ, afud i umennuɣ. Akkagi, azekka, tamurt taqbaylit ad tuɣal tif San Francisco, ad tif la Suisse, ad tif akk timura. Axaṭer d arraw-is ara tt-iḥekmen, d wid i s-yebɣan cci, ayen yelhan ara yettwaxedmen. Aseggas ara nebdu, aseggas iɛeddan diɣen akit, xas akken di lebḥer i d-nezger, nexdem-d ayen yelhan. Nesbedd i tikkelt tamenzut deg umezruy n tmurt taqbaylit yiwen yimni atrar. Imni, c'est un parlement. Le parlement kabyle, ass-a, il est opérationnel, ileḥḥu. Ttnejmaɛen u xeddmen yakan leqwanen, voten yakan ɣef kra n leqwanen. Nessaram d wid ara ikemmlen axeddim-nsen seg wul, u le chantier i bdan ussan-agi nikat d win n tmendawt n tmurt taqbaylit. Twalam, nboykotti, negzem tifranin, ama n tselwayt n Lezzayer tamhersant, ama n tmendawt-nsen. Axaṭer mačči nneɣ. Tamurt taqbaylit tettraǧu tifranin ɣef uselway aqbayli, ttraǧun tifranin ɣef tmendawt taqbaylit, ttraǧun tifranin ɣef yimni aqbayli. U llan yakan wid yettheggin iman-nsen i wakken ad d-bedden ɣer tifranin n les députés n yimni azzayri. Ass-nni si tura, ula i ken-yawin. Ur tettilim ara d les députés-nneɣ. Ur tettilim ara d isemniyen-nneɣ. Ad tilim d isemniyen n temhersa. Vous ne serez pas des parlementaires kabyles de la Kabylie, vous serez des parlementaires du colonialisme algérien. Nekkni ad negzem tifranin. Ulac lvuṭ, ulac, ad t-id-nɛiwed si tura. Aseggas i yebdan di yennayer-agi d win i ssarameɣ ad yeǧhid umennuɣ, u ad d-iglu di taggara s tlelli taqbaylit. Ɣurwat ad tettum d akken aseggas-a d amulli wis 20 n tefsut taberkant. Lerwaḥ yeɣlin, imdanen ilmeẓyen yeɣlin di lweqt-nni, mačči d wid ara nettu. Ad d-smektiɣ d akken, en 2013 yakan, ceggɛeɣ un dossier, déposiɣ plainte di la Cour pénale internationale de La Haye. Ar tura ur d-nufi ara yiwet n tmurt ara d-ifken tayet i wakken dossier ad yelḥu. Axaṭer yesɛa leqwanen spécial, ilaq d yiwet n tmurt yerratifyin les accords de Rome, d win i izemren ad iselḥu le parlement-agi. Or, aṭas n tmura i yugaren ad selḥun aprocès-agi, le dossier-agi. Aṭas n tmura i yugin ad stenyint les accords de Rome ɣef la Cour pénale internationale. Ihi, nekkni aql-aɣ deg usirem i wakken, imi d wis 20, amulli wis 20 n tefsut taberkant, ad nɛiwed aceyyeɛ le dossier i la Cour pénale internationale, i wakken nekkni ur ntettu ara. U yerna, de toutes les façons, aql-aɣ akka ɣer zdat, umbeɛd mi nesbedd akk tuddsiwin-agi d-nefka akka, ama d Imni, ama d le HCSK, Aseqqamu Aɛlayan n Tɣellist n Tmurt Taqbaylit, ad nesbedd daɣen akit taɣdemt taqbaylit, ad ikfu ccreɛ ɣer ccreɛ n temhersa, ad nferru tilufa gar-aneɣ s tudrin, s imeqqranen, s tjemmuyaɛ, s wigi ara nferru tilufa gar-aneɣ, am akken i t-id-ǧǧan imawlan-nneɣ, mačči d ad nettuɣal, iqqar-ak, yewwet-iyi uṛumi, cetkaɣ i gma-s, akken kan yewwet-iyi waɛrab, cetkaɣ i gma-s. Kif kif. Skud mačči d nekkni i iferrun tilufa, timsal gar-aneɣ, ẓret belli ḥala lbaṭel ala iḍerrun gar-aneɣ, di tlemmast-nneɣ. Wid i ibeggsen ɣer wayen ilhan, ɣer umennuɣ-agi, d tafat ara d-rnun i teqbaylit. Kra n wid yekkaten ad ɣ-rẓen, d tacmat n teqbaylit. Amezruy ad yecfu fell-asen. Donc, amulli wis 20 n tefsut taberkant d win i ɣer nekker, i ɣer nbedd akken ilaq. Si tura, ad ssutreɣ di tiddukliwin tidelsanin, tiddukliwin akken ma llant, les associations, amussu n tdukliwin, d win ara ibedden akken ilaq ad iheggi amulli-agi, u ad sen-nefk tajmilt am wakken werǧin teḍri deg wayagi iɛeddan i tmurt taqbaylit, i wid yemmuten ɣef tmurt taqbaylit. Axaṭer ur ɣlin ara kan akka, seg armi d imi d nnif i ten-yewwin, ur yettɛeddi ara lbaṭel ɣef tmurt taqbaylit, ɣef wayagi i fi ɣlin, u nekkni ad nerfed ismawen-nsen, ad nerfed iseɣ-nsen. Di taggara, ussan-a yeffeɣ-d wawal d akken di Tala Ḥemza, ṭṭerf n Bgayet, gar Bgayet d Umizur, sur une superficie de 123 kilomètres carrés, yella yiwen le gisement, deg-s kullec. Le plomb, le zinc, l'or, d wayen mi qqaren les terres rares. Akal ur yellin ara aṭas deg umaḍal. Aṭas n tmura ur t-sɛint ara. Les terres rares-agi nikat, deg-sent i d-ttawin les minéraux, les éléments i s-ssexdamen les nouvelles technologies n wass-agi. Tella yiwet la société mi qqaren Méditerranéenne Zinc, i yebɣan ad texdem yiwen n lkuntra akked Lezzayer, i wakken ad tessexdem pour exploiter le gisement-agi. Ad sen-iniɣ s trumit. Je m'adresse à la société Méditerranéenne Zinc, West Méditerranéenne Zinc, Western Méditerranéenne Zinc. Cette terre n'est pas algérienne. Cette terre est kabyle. Ce gisement est kabyle. Cette ressource est kabyle. Vous n'avez pas le droit de conclure un contrat avec un colonialiste sur le dos d'un peuple autochtone et d'un peuple qui aspire à son indépendance. C'est un territoire disputé. Nous vous déconseillons de signer quelque contrat que ce soit. La Kabylie ne vous refuse pas. Elle vous demande de l'aider à être indépendante et vous aurez des facilités pour exploiter ces gisements dans le respect de la nature et des intérêts bien compris du peuple kabyle et de la nation kabyle. Nous avons vu qu'il y a eu déjà une société qui a exploité, deux sociétés, une chinoise et une australienne. Tamurt taqbaylit, la Kabylie, n'a récolté que la pollution. Parce que pour purifier l'or, pour purifier les minéraux, avant de les expédier dans leur pays, ces sociétés utilisent des produits très polluants. Et c'est la santé de la Kabylie et des Kabyles qui s'en ressent. Donc, j'en appelle à votre sens des responsabilités. Je vais vous saisir par écrit, ad as-naru i la société-agi, u ad as-aruɣ i le Parlement européen, u ad aruɣ aux Nations Unies, u ad aruɣ à toutes les organisations qui défendent les peuples autochtones et leurs droits, pour empêcher que ce contrat soit signé, que ce gisement soit exploité. Il n'appartient qu'au peuple kabyle de décider de cette richesse et de son exploitation, et non pas au colonialisme algérien. On voit bien que le fait de recourir à l'exploitation des gisements montre tout simplement qu'ils n'ont plus d'argent. Ils n'en auront plus. C'est la faillite totale. Et l'endettement ne sera pas quelque chose qui va les sortir du gouffre. Le régime algérien est condamné par l'histoire, non pas parce qu'il ne sait pas gérer, mais parce qu'il est condamné par l'histoire elle-même. C'est-à-dire que sa genèse colonialiste, c'est l'enfant du colonialisme français, qu'il va disparaître, même si un phénomène survit à ce qui lui a donné naissance, aux conditions qui lui ont donné naissance, il s'ensuit que, au bout d'un certain temps, ce mouvement ou cette création finit par tomber en désuétude et en ruine. Ad uɣaleɣ ɣer teqbaylit, i wakken ad d-iniɣ i Iqbayliyen, ur nettaǧǧa ara iberraniyen ad ččen lxir n wakal-nneɣ. Akal-agi nneɣ, mačči nsen, mačči n Lezzayer, n tmurt taqbaylit. Ad wen-d-greɣ tiɣri akken ma tellam. Ur nettaǧǧa ara yiwet la société i wakken ad tekcem ar dinna, u ad tessexdem ssɛaya, lerbaḥ n tmurt-nneɣ, n wakal-nneɣ, i tmura-nsen, neɣ i wakken s lxir d-yefka wakal-nneɣ ad d-ttaɣen leslaḥ swayes ara ɣ-neqqen nekkni. D nekkni ara yettaken lmut i yiman-nneɣ, idrimen i wid ara ɣ-d-yawin lmut i nekkni. Yessetma, ayetma, yewweḍ-d lweqt i wakken ad nɛeddit ar wayen yellan sérieux. Tura ur nettaǧǧa yiwen ad yettuɛeddi fell-aneɣ. Akal-agi, d wagi i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Neqqers deg igenni, neɣli-d lqaɛa. Ur d-nekki si ccerq, ur d-nekki si lɣerb, ur d-nekki deg ugafa, ur d-nekki deg unẓul. Ihi, yal yiwet, yal yiwen, ad d-iheggi iman-is. Ssarameɣ-awen aseggas n umennuɣ, n umennuɣ di tuddsa, n umennuɣ s ubgas n wakken ilaq, i wakken ad nawi tilelli. Lwennas Ḥemzi yakk d yimeddukal-is, ad nbedd ar ɣur-sen, ur ten-nettaǧǧa ara. Yiwen si tarwa-nneɣ ara d-ruḥen ad t-awin, ur ten-nettaǧǧa ara. Aseggas-nwen d amerbuḥ, uǧǧiɣ-ken di talwit.